Swit a seki deklarasion ki Pravind Jugnauth fer, mo ena enn sel kestion. Lor konsernan zafer Manish Gobin. Li dir ki pena okenn alegasion, pena okenn depozision ki'nn fer kont Manish Gobin. Me explik mwa, dan ka misie Ivan Collendavelloo, li ti ve dir ena enn papie ki swit a enn rapor de BAD. Mo pa pe dir li montre mwa rapor BAD la, mwa. Mo dir li montre mwa zis kouvertir rapor la. Parski mo kone, e li osi li kone, ki sa rapor la pa existe. Alor ki tout lapres toultan finn dir lor enn baz enn papie finn met Collendavelloo deor, finn revok li, rapor BAD la mem pa existe. Si ou permet mwa azoute, mo pa kone ki linformasion ou ena lor la, me linformasion ki mwa mo ena lor la, nou, nou ena lor la, se ki dimwin lor sa papie ki finn prezant Ivan Collendavelloo la, nou pa kone kot li sorti, me selman inn met enn lantet BAD ek pena okenn signatir lor la. Mo pe dir ou, mwa, mo pe konfirm ou, la BAD zame finn fer enn rapor, zame finn fer enn lanket, mem kouma li kapav inn baz li lor rapor ki BWC inn kominik avek li. Nou bizin konn fer bien ladiferans.